פיין, אונז האלט מיר דא בעצם אינמיטן א שמועס. אונז וויל מיר וויסן, וויאזוי ווייסט מען, מ'האלט אויף ד' עמוד א', ד' עמוד ב' ערגעץ אינמיטן די עמוד. בערך פונקטליך אינמיטן די עמוד. איז די מעשה אזוי, מ'ווייסט אז א קרבן דארף זיין לשמה. פאר די וואס נישט געווען דא א גאנצע וואך, מ'האט אנגעהויבן מסכת זבחים. און יא. איז, סאו א קרבן דארף זיין לשמה. ווען מ'רעדט עס דארף זיין לשמה רעדט מען פון פיר עבודות, שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה. דאס זענען די דאס זענען די עבודות הדם, זיי דארפן זיין לשמה, אויב ס'איז נישט לשמה איז א פראבלעם, ווי א גרויסע פראבלעם ס'ווענדט זיך וועלכע קרבן. א נארמאלע קרבן איז כשר לא עלה לבעלים לא עלה לבעלים משום חובה, דאס מיינט אויב ער האט געמאכט א נדר צו ברענגען א עולה אדער א שלמים אדער א תודה איז דארף ער ברענגען נאך איינס, און אבער דער קרבן נאך מ'האט עס גע'שחט'ן שלא לשמה קען מען טון די אנדערע עבודות. און ענדיגן מיט דעם פראסעס, אויב איז דער קרבן א חטאת אדער א קרבן פסח, יעמאלט איז נישט גוט אינגאנצן. וויאזוי ווייסט מען דאס? אז האט די גמרא געברענגט פסוקים ביי שלמים ווי ס'שטייט די גאנצע ליסט. ביי שלמים האט מען געטראפן עקסטערע פסוקים, דריי עקסטערע פסוקים, איינס פאר שחיטה, איינס פאר הולכה מיט קבלה, און נאך א פסוק פאר זריקה. פיין. די גמרא איז זייער happy מיט דעם. יעצט זאגט די גמרא okay ווייסט מען שינוי קודש דאס מיינט אז א עולה דארף ווערן גע'שחט'ן לשם עולה, ווי ווייס איך אז א עולה דארף ווערן גע'שחט'ן פאר יענקל'ען, ס'איז דאך יענקל'ס עולה, ווי ווייס איך אז ס'דארף ווערן שינוי בעלים, און אויב ס'האסט א פראבלעם מיט שינוי בעלים איז די זעלבע הלכה אז די קרבן איז כשר נאר לא עלה לבעלים לשם חובה, ווי ווייסט מען דאס? האבן מיר געטראפן א פסוק ביי מיר געטראפן א פסוק פאר שחיטה, יעצט זעמיר אין search פון א פסוק פאר זריקה, כ'מיין אונז זעמיר דא ביי זריקה, ניין אונז זעמיר ביי קבלה שוין, אונז האבן געטראפן א פסוק סיי ביי זבחים זבח תודה שלמים אויף דארט, מ'האט געטראפן א פסוק ביי זריקה וואס דאס איז געמיין עליו לא לכפר עליו לו ולא על חברו, און יעצט זעמיר דא, לאמיר צוריק גיין אשכחן זביחה וזריקה, קבלה מנלן, ווייס איך אז זביחה און זריקה דארף מען האבן שינוי, איז שינוי בעלים א פראבלעם, דארף זיין לשם די ריכטיגע בעלים, קבלה מנלן, זאגט די גמרא וכי תימא לידך מזריקה וזריקה, מען קען נישט, ווייל מה לזביחה וזריקה, זיי זענען חשוב עבודה שכן עבודה שחייבין עליה בחוץ, אז שחיטה חוץ איז מחייב כרת אויף דעם, און אויף קבלה נישט. אלא אמר רב אשי, אתיא מאיל נזיר, מען לערנט ארויס פון איל נזיר, דכתיב, ואת האיל יעשה זבח שלמים. וואס הייסט יעשה זבח שלמים? שתהא עשייתו לשם שלמים. אז מען דארף ברענגען די איל נזיר דארף מען ברענגען לשם די קרבן וואס מען דארף, לשם שלמים. whatever, דאס איז די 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 יא, דאס איז זיין שלמים, ס'זאל ווערן געברענגט לשם שלמים. okay. okay. so שלמים לשם שלמים ווייס איך שוין. דאס איז א שינוי קודש. זאגט די גמרא אויב אזוי איז איבעריג, אם אינו אלא שינוי קודש, דנפקא ליה מהתם, מ'האט דאך שוין ארויסגעלערנט ביי שינוי קודש אז א קרבן דארף ווערן גע'שחט'ן פאר דעם קרבן, אם זבח שלמים, איז תנהו לשינוי בעלים. פיין, ווייס איך אז קבלה דארף זיין שינוי בעלים. זאגט די גמרא דאס איז נישט בסדר. פארוואס? אמר ליה רב אחא בר אבא לרבא, אימא אזוי, לאמיר עפענען א חומש, לאמיר זען וואס דא שטייט. אימא יעשה כלל זבח פרט. ואין, נו, וואס איז די כלל? כלל ופרט, אין בכלל אלא מה שבפרט, זביחה אין מידי אחרינא לא. שטייט יעשה. וואס שטייט דא יעשה? אז מען דארף עס טוען. יעשה מיינט אז וואס מען טוט איז גוט לכאורה. okay? אז, I'm sorry, יעשה מיינט אז מען דארף עס טוען אזוי ווי, אזוי ווי מען דארף עס טוען. meaning מען דארף עס טוען לשמה. לאמיר זאגן. okay. זבח איז א פרט. so, יעשה מיינט אז anything וואס מען טוט דארף מען טון לשמה. זבח זאגט ניין, נאר זביחה דארף זיין לשמה. וואס איז די כלל? אז כלל ופרט, וואס איז די הלכה, וואס איז א כלל ופרט? אין בכלל אלא מה שבפרט, יא? אויב ס'איז דא א general rule און נאכדעם די תורה specified דא איין specification, זאג איך אז די גאנצע rule בעצם apply ט נאר צו די צו די זאך וואס איך האב specified. איז אויב אזוי, יעשה איז א כלל מיינט אלע עשיות דארפן זיין לשמה. זבח איז א פרט איז נאר זביחה דארף זיין לשמה. איז ווייטער וויאזוי ווייסטו קבלה? לכאורה אין בכלל אלא מה שבפרט. איז אויף דעם גייען מיר יעצט זעהן א גאנצע סוגיא וויאזוי א כלל ופרט וכלל ארבעט. נישט א גאנצע סוגיא, אפאר שורות. זאגט די גמרא. אויב אזוי וואלט איך געזאגט זביחה אין מידי אחרינא לא, זאגט די גמרא אי כתיב יעשה שלמים זבח, איז דעמאלטס וואלסטו וואלסט איז כדקאמרת, השתא דכתיב יעשה זבח שלמים, הוה ליה כלל שאינו מלא, כלל שאינו מלא אין דנין אותו בכלל ופרט. איין מינוט, איז דא אזוי. איז דא א כלל ופרט ארבעט אזוי, איך האב דיך געגעבן א rule, און נאכדעם מאך איך א specification. אבער דא די פראבלעם איז אזוי, שטייט יעשה, יעשה איז א כלל, okay, וואס שטייט נאכדעם? זבח שלמים. איז ווילסטו זאגן אז ביי זבח דארף מען זיך אפשטעלן? דארף זאגן יא, זבח איז א פרט. די פראבלעם איז אז דו האסט נאכנישט געזאגט וועלכע סוגיא מען רעדט פון. די שלמים שטייט נאך זבח. אויב ס'וואלט געשטאנען יעשה שלמים זבח וואלט איך געזאגט אזוי, די תורה זאגט מאך א שלמים. און אויב meaning אזוי, יעשה, אלע עשיות דארף זיין, נישט נאר any עשיה וואס pertaining צו די סוגיא פון וואס? פון שלמים, זאל זיין לשמה, און נאכדעם זבח, okay זעה איך אז די שלמים וואס מען האט גערעדט, די aforementioned שלמים, דארף זיין וואס איז לשמה, האב איך נאר געמיינט צו זאגן אין די case פון זבח. דאס הייסט א כלל מלא, ווייל ווייל דאס איז א כלל וואס איך ווייס פון וואס מען רעדט, און נאכדעם האסטו מיר האסטו מיר גע specify ט. די פראבלעם איז דא, וואס עס שטייט יעשה זבח שלמים, ווען דו האסט געזאגט די פרט פון זבח ווייס איך ניטאמאל וועלכע סוגיא דו רעדסט פון. אויב אזוי דו קענסט מיר נישט זאגן אז די תורה וויל מגביל זיין די לשמה פון א שלמים צו זבח, ווייל דו האסט מיך נאכנישט געזאגט אז דו רעדסט פון א שלמים, און ממילא קענסטו מיך נאכנישט זאגן פרטים יעצט. אויב דו ווילסט מיך זאגן פרטים, ערשט introduce די סוגיא וואס דו רעדסט. און וועגן דעם, דו זאגסט יעשה שלמים, אה, מיינט אלע עשיות פון א שלמים, אה ניין, נישט נאר אלע עשיות, א זבח, דאס קען איך accept ן. עס איז א כלל, וועלכע כלל? א כלל מלא, ווייל די כלל פון יעשה איז א fully functional כלל, ווייל איז א יעשה, וואס איז א יעשה? שלמים, כל עשיות שלמים דארפן זיין לשמה, נאכדעם ביסטו מגביל די כלל און דו זאגסט מיך נאר זבח, אין בכלל אלא מה שבפרט. אבער אויב דו זאגסט מיך יעשה, און דו זאגסט מיך נישט וואס יעשה מיינט, איז דאס אז דו זאגסט נאך דעם זבח, איז נישט קיין כלל ופרט, זבח איז א פרט, I'll grant you that, אבער יעשה איז נישט געווען קיין כלל, ווייל איך האב נישט קיין אהנונג וואס יעשה מיינט אן די ווארט שלמים, און די ווארט שלמים שטייט נאך די ווארט זבח, און ממילא איך ווייס וואס דו ווילסט. so דאס איז נישט קיין כלל ופרט. זאגט די גמרא, אי כתיב יעשה שלמים זבח, כדקאמרת, השתא דכתיב יעשה זבח שלמים הוה ליה כלל שאינו מלא, כלל שאינו מלא אינו דנין אותו בכלל ופרט. רב הונא זאגט, רב הונא וויל צוריק לייגן די קשיא אין פלאץ, זאגט ער ניין, לעולם איז יא דנין. איז דאס קען יא זיין א כלל ופרט. איי, אויב אזוי זענען מיר stuck. אויב אז אויב ס'איז א כלל ופרט, איז ביסטו stuck מיט זביחה אין מידי אחרינא לא, האסטו נישט קיין פסוק פאר קבלה. אבער שטייט נאכדעם לשם. און דאס איז חזר וכלל, אז אלעס דארף זיין לשם השם, אלעס דארף זיין לשמה. איז ממילא דא א כלל ופרט וכלל. ס'איז א כלל ופרט וכלל, then we're good. וועגן וואס וויאזוי ארבעט א כלל ופרט וכלל? איין בכלל אז דנין כעין הפרט, און מה די פרט איז איז זביחה איז א עיקר עבודה און דאס דארף זיין לשמה, אזוי אויך די אנדערע עבודה דארף אויך זיין לשמה. די גמרא גייט אין א מינוט אויספירן די כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא דאס איז נישט גוט אבער די כלל ופרט וכלל. אמר רב אחא בר דיפתי לרב הונא, ולא דמי כללא קמא לכללא בתרא. א כלל ופרט וכלל דארף די ערשטע כלל און די לעצטע כלל match ן. סאיז דא א general rule, ס'איז דא א general rule, און אינמיטן איז דא א specification. די צוויי general rules כדי צו מאכן א כלל ופרט וכלל דארפן זיי גראמען, דארפן אויסזען ענדליך, דארפן convey ען די זעלבע idea. דא אבער, די כללא קמא מרבה עשיות, ותו לא. די ערשטע כלל זאגט אז אלע עשיות דארפן זיין לשם השם. כללא בתרא זאגט כל השם, אז נישט נאר די עצם עשיות, נישט נאר די עיקרי עבודה, שביחה, I'm sorry, זביחה, דאס מיינט שחיטה, און קבלה, און הולכה, און זריקה, וואס זיי זענען די עבודות, דאס זענען די עשיות. so אין די ערשטע כלל וואס שטייט יעשה מיינט אלע עשיות דארפן זיין לשמה. די צווייטע כלל וואס איז לשם מיינט אז anything וואס דו טוסט דארף זיין לשם, אפילו נישט קיין עבודות. anything pertaining צו די קרבן דארף זיין לשם, אפילו שפיכת שיריים והקטרת אימורין. און ממילא איז די צוויי כללים האבן א conflict of interest דא, איך ווייס נישט ווי צו deal ן מיט דעם. so דאס איז נישט קיין כלל ופרט וכלל. אויב ס'איז נישט קיין כלל ופרט וכלל, איז דעמאלטס ווארף אוועק די לעצטע כלל, וואס איז א כלל ופרט, כלל ופרט איז א גרויסע פראבלעם, וועגן דעמאלטס איז נאר כעין הפרט, נאר זביחה מידי אחרינא לא. זאגט די גמרא ניין, התנא ר' ישמעאל בכללא ופרטא, אז מ'קען מאכן אזא, אין די rules פון כלל ופרט וכלל, קען מען מאכן א כלל ופרט וכלל אפילו די צוויי כללים שטימען נישט. דריש כהאי גוונא. נו, איז אויב אזוי איז דא דא א כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט. מה הפרט מפורש עבודה, דהיינו די ד' עבודות. so דאס איז איינע פון די עבודות, שחיטה איז איינע פון די עבודות. און דארט זעסטו אז בעינן לשמה. מ'דארף האבן אז ס'דארף זיין לשם שלמים, איז אף כל העבודה, אלע אנדערע עבודות אזוי ווי קבלה, זריקה, און הולכה איז אויך בעינן לשמה. און און נאכדעם דארף מען אויספירן, און אם אין ענין ללשמה פון לשם קודש, אין ענין לשם בעלים. זאג מיר, איך קען אפפרעגן די כלל ופרט וכלל. ואי מה פרט, שחיטה, דער פרט דא, מפורש עבודה, וחייבין עליה בחוץ. אויב דו זאגסט א כלל ופרט וכלל, איז דעמאלס איז דעמאלס דארף עס זיין כעין הפרט. דער פרט איז עבודה וואס מ'איז חייב בחוץ, שחיטה חוץ. כרת, איז אף כל עבודה וחייבין עליה בחוץ, איז וואלט איך געזאגט שחיטה וזריקה אין, איז ווידער קבלה והולכה לא, איז די גאנצע סיבה וואס אונז זעמיר דא אנגעקומען איז נאר געווען פאר קבלה והולכה, ווייל שחיטה און זריקה האב איך שוין א פסוק, איז אויב אזוי איז די די גאנצע סיבה וואס דו ביסט דא פאר די פאר די כלל ופרט וכלל איז געווען פאר פאר קבלה והולכה, און קבלה והולכה למעשה קענסט איז נישט כעין הפרט, ס'איז נישט חייב שחיטה חוץ. זאגט די גמרא, אי נמי, נאך א סיבה ווי איך קען אפפרעגן די כלל ופרט וכלל, איז מה הפרט מפורש דבר הטעון צפון, שחיטה דארף זיין אין די צפון, דארף זיין בצפון, וישנה בחטאות הפנימיות, און שחיטה איז אויך נוהג בחטאות הפנימיות, איז אף כל הטעון צפון, וישנה בחטאות פנימיות. איז on the other hand, קען איך זאגן, שחיטה וקבלה אין, זריקה לא. די גמרא זאגט, איך קען, די גמרא זאגט זייער א funny זאך. איך האב א כלל ופרט וכלל. שלומי דו focus ט נישט. איך האב א כלל ופרט וכלל. די כלל ופרט וכלל, וואס איז די פרט? וועלכע עבודה? שחיטה. so די עבודה איז שחיטה. so די גמרא, און שכוח משה חיים. איז די עבודה זאגט, איז די כלל ופרט וכלל זאגט כעין הפרט. יא, כלל ופרט וכלל, כעין הפרט. גייען אונז מרבה זיין נאך עפעס, וואס דאס איז ענדליך צו שחיטה פון די ד' עבודות, און so ס'איז דא צוויי choices, אדער זריקה אדער קבלה מיט הולכה, קבלה און הולכה זענען איין זאך, so אדער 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 זריקת הדם אדער קבלה און הולכה, און ס'איז דא א סיבה פארוואס יעדע איינס איז כעין הפרט, זריקה איז כעין הפרט ווייל מ'איז חייב שחיטה חוץ אויף דעם, אזוי ווי שחיטה, קבלה און הולכה זענען כעין הפרט ווייל ס'איז נוהג אין יעדע קרבן אין די בית המקדש. ס'איז אזוי ווי ס'איז נוהג, ווייל זריקה למשל איז נישט נוהג ביי חטאת הפנימיות. זריקה דארף נישט זיין בצפון. קבלה און הולכה דארפן זיין בצפון, און ס'איז נוהג אפילו ביי חטאת הפנימיות. איז אויב אזוי זאגט די גמרא, איך גיי איין מיט דיך. ס'איז דא דא א כלל ופרט וכלל, און איך בין מסכים אז דער כלל ופרט וכלל קומט מרבה זיין איינע פון די אנדערע ד' עבודות, וואס אויף דעם דארף אויך זיין שינוי קודש, דארף זיין לשמה. וועלכע אבער? ביידע זענען כעין הפרט אין אנדערע זאכן. איז בין איך stuck יעצט. זאגט די גמרא וואס טוט מען? איכא למימר הכי ואיכא למימר הכי. שקילין הן, זענען ביידע ענדליך, ויבואו שניהם. איז אויב אזוי, אויב איך קען נישט settle ן, אויב קיינער איז נישט מער כעין הפרט פון די אנדערע, און דא וויל די תורה מיך מגלה זיין אז איך דארף מרבה זיין עפעס, און די תורה מאכט עס דווקא אין א וועג וואס איז אזוי ambiguous און אזוי vague אז איך האב נישט קיין שום tools מכריע צו זיין וועלכע די תורה מיינט, איז מסתם מיינט די תורה ביידע. איז אויב אזוי בין איך מרבה סיי סיי קבלה והולכה און סיי זריקה אז אלעס דארף זיין לשמה. לישנא אחרינא, פארקערט, אז חדא וחדא תיקו במילתא. אז אז ווען די תורה קומט מרבה זיין כעין הפרט, און קיין איינער פון זיי איז נישט מער כעין הפרט ווי די אנדערע, איז אויב אזוי, ביידע זענען כעין הפרט, ביידע זענען פונקט אזוי כעין הפרט. ווען די תורה וויל מרבה זיין עפעס כעין הפרט, האט די תורה מיט דיך דא מרבה געווען עפעס. איז בדרך כלל קומט מיך די תורה נאר מרבה זיין איין זאך. אבער אויב איך האב צוויי זאכן וואס זענען equally כעין הפרט, נאר זענען פאר אנדערע סיבות, און קיין איינער נישט מער כעין, ווען איינער איז מער כעין הפרט ווי די אנדערע, קען איך זאגן דאס מיינט די תורה דאס מיינט נישט די תורה. אבער יעצט אז איך האב צוויי זאכן און איך בין stuck ווייל איך ווייס נישט, איך קען איך קען נישט זאגן אויף קיין איינער זיי אז ער איז נישט כעין הפרט, ווייל אויב איך זאג אז ער איז נישט כעין הפרט אין די זאך, גיי איך זאגן די אנדערע זאך איז נישט כעין הפרט אין יענע זאך. so אויב אזוי איז דא די צוויי זאכן וואס זענען equally יא כעין הפרט און equally נישט כעין הפרט. איז אויב אזוי האב איך נישט קיין רעכט ממעט צו זיין קיינער פון זיי. איבעית אימא אז ס'מיינט דווקא קבלה מיט הולכה, ווייל זריקה מדרב אשי נפקא. ווייל so די איז אזוי, אונז האמיר דאך געהאט א פסוק פאר זריקה, אונז זעמיר דא אנגעקומען, אונז זעמיר stuck געווארן דא די כלל ופרט וכלל, ווייל אונז זעמיר אויף א search פאר קבלה והולכה, זריקה זעמיר settled שוין, ווייל רב אשי האט אונז געזאגט אז ונרצה לו לכפר עליו, אז מ'האט א פסוק פאר דעם, איז אויב אזוי איז איז די פסוק די כלל ופרט וכלל קומט פאר קבלה והולכה, פארוואס? ווייל זריקה זעמיר אונז covered, איז אויב אזוי פיין, איז יעצט אונז האמיר גע cover ט אלע bases, אונז זעמיר דא, אונז האבן אנגעהויבן די סוגיא, וויאזוי ווייסט מען אז א קרבן דארף ווערן גע'שחט'ן, געשפריצט, הולכה קבלה לשמה, לשם קודש? איז האט מען געברענגט שלמים, און שלמים איז די פסוק מגלה אז דארף זיין לשם קודש. זייער ביוטיפול. וואס איז מיט לשם בעלים? האבן אונז געטראפן אויך פסוקים, אויך אין די סוגיות פון שלמים. האבן מיר געטראפן אם זבח תודה שלמיו, האט אונז געקאווערט שחיטה, ונרצה לו לכפר עליו האט אונז געקאווערט זריקה, א כלל ופרט וכלל האט אונז געקאווערט קבלה והולכה, אדער סיי קבלה והולכה סיי עם זריקה. קאווערט אז מען דארף האבן אם אינו ענין לשלמים, און לשינוי קודש, שני ענין לשינוי בעלים. ביוטיפול. האמיר אונז דא אז א קרבן דארף ווערן גע'שחט'ן עולה לשם עולה, און יענקל לשם יענקל. פיין. ביוטיפול. זאגט די גמרא, אשכחן איל נזיר, שלמים מנלן, איך ווייס, יעצט ווייס איך, איך האב א כלל ופרט וכלל, אז שינוי בעלים ביי קבלה והולכה ביי איל נזיר. וויאזוי ווייסטו ביי יעדע שלמים? וכי תימא נדב מאיל נזיר, קענסט נישט ארויסלערנען פון איל נזיר. מה לאיל נזיר, שכן ישנו עמו דמים אחרים. א נזיר דארף ברענגען דריי קרבנות, א עולה מיט א חטאת מיט א שלמים, און ממילא איז איז קען זיין ער דארף ברענגען אזויפיל קרבנות, ממילא דארף ער אויך האבן לשם בעלים. איז ווי קענסט נישט ארויסלערנען פון אנדערע שלמים. זאגט די גמרא אם כן נכתוב שלמיו, מאי שלמים לרבות כל שלמים. זאגט די גמרא אשכחן שלמים, אז ס'דארף זיין שינוי קודש, א שינוי בעלים. בין שינוי קודש סיי שינוי קודש שינוי בעלים. פיין, איז האמיר גאנץ שינוי קודש, גאנץ שינוי בעלים. די זאך אז מען דארף שעכטן א קרבן לשם קודש לשם בעלים, שטייט נאר ביי שלמים. אלע פסוקים וואס אונז האמיר געיוזט שטייט ביי שלמים. נו, שאר קדשים מנין? וכי תימא נדב משלמים, קען איך זאגן מה לשלמים שכן טעונין סמיכה און נסכים, ותנופת חזה ושוק. שלמים האט אסאך מצוות וואס ס'דארף האבן, ס'דארף האבן סמיכה, ס'דארף מען מאכט תנופה אויף די חזה ושוק, מען מאכט מען ברענגט נסכים מיט דעם, נישט יעדע קרבן גייט דאס פאר, יעדע קרבן האט אנדערע זאכן, ס'דא א עולה האט נישט קיין תנופת חזה ושוק, ס'דא פארשידענע קרבנות וואס האבן נישט קיין סמיכה, ס'דא פארשידענע אנדערע קרבנות וואס יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן. ס'קען זיין דאס איז unique צו שלמים. זאגט מיר אלא אמר קרא זאת התורה לעולה למנחה לחטאת לאשם למילואים לזבח השלמים. הקישן הכתוב לשלמים. איז אלעס איז לזבח השלמים. אלץ שטעלט מען צו צו א זבח השלמים. מה שלמים בין שינוי קודש בין שינוי בעלים בעינן לשמה, אף כל אף כל אזוי אלע אנדערע קדשים בין שינוי קודש בין שינוי בעלים בעינן לשמה. זאגט די גמרא, אימא. ביוטיפול. איז אויב אזוי האבן מיר יעצט געטראפן, זייער וויכטיג, מען האט established אז אלע קרבנות תודה, חטאת, זאת התורה, ל. וואס? לעולה, למנחה, לחטאת, לאשם, למילואים, לזבח השלמים. איז די אלע קרבנות דארפן זיין לשמה. ביוטיפול. זאגט די גמרא, אימא, היכא דשחט ליה שלא לשמה. ליפסלה. איז okay, זאגסטו מיך אז עס דארף זיין לשמה. איז אפשר אויב ס'איז נישט לשמה איז עס פסול. ווער זאגט דיך אז ס'איז כשר נאר לא עלה בעלים משום חובה? זאגט די גמרא, אמר קרא מאוצרך תשמור ועשית כאשר נדרת. איז די פסוק רופט די זעלבע קרבן סיי נדר און סיי נדבה, האי נדבה נדר היא. אלא אם כמו שנדרת עשית, אויב האסטו געטון אזוי ווי דיין נדר איז געווען דהיינו, דו האסט עס געברענגט אויף די ריכטיגע אופן יהא נדר, דעמאלטס האסטו אפגעקומען מיט דעם דיין נדר ואם לאו יהא נדבה. איז זעה איך אז ס'איז דא א קרבן וואס האט זיך אנגעהויבן אלס נדר און האט זיך געענדיגט אלס א נדבה, איז פשט אז מ'האט דא געטון עפעס וואס האט גע'פסל'ט זיין legitimacy, און דאס דאס האט עס compromised גענוג אז ס'זאל שוין נישט זיין קיין נדר, on the other hand, ס'האט עס נישט גע'פסל'ט אינגאנצן ווייל ס'איז געבליבן א נדבה. און זעהסט אז אויב דו האסט עס, אז אויב דו האסט געטשעפעט די קרבן, דו האסט עס נישט געטון הונדרעט פערסענט, איז נישט פשט דו ווארפסט עס אין garbage, נאר אפילו עס איז נישט הונדרעט פערסענט, ס'איז נישט קיין נדר אבער נדבה איז עס, און ממילא כל הזבחים ששחטו שלא לשמן איז כשרים, ולא עלו לבעלים לשם חובה. זאגט די גמרא, ואיצטריך, מ'דארף האבן ביידע פסוקים, סיי די פסוק פון זאת התורה, און סיי די פסוק פון נדר און נדבה. ווייל אויב ס'וואלט געשטאנען נאר מוצא שפתיך תשמור, דאי כתב רחמנא מוצא לא ידע במאי. ווען ס'שטייט נאר מוצא שפתיך תשמור, און דורך דעם וואס מוצא שפתיך תשמור פירט זיך אויס די נדר, וואלט איך נישט געוואוסט וואס איז די לכתחילה'דיגע דין, וואס אויב איך גיי מיט דעם איז עס גוט, איז עס א נדר און אויב נישט נישט. וועגן דעם כתב רחמנא זאת התורה. און זאת התורה מיינט עס דארף זיין לשמה. ואי כתב רחמנא זאת התורה הוה אמינא ליפסלה. כתב רחמנא מוצא שפתיך. so פון די combination פון די צוויי פסוקים. זאת התורה on the one hand זאגט מיך א קרבן דארף זיין לשמה. מוצא שפתיך תשמור זאגט מיך אז ס'איז דא א געוויסע סוגיא איך ווייס נישט וואס. פון דעם דארפסטו גיין search ן אין די גאנצע תורה. און דו גייסט טרעפן זאת התורה יענץ גייט דיך זאגן. אבער ס'איז דא א אנדערע פסוק וואס זאגט דיך אז מוצא שפתיך זאגט מיך אז ס'איז דא עפעס וואס אויב טוסטו מוצא שפתיך, אויב טוסטו עס אין די וועג ווי מ'ברויכט, איז דעמאלטס איז פערפעקט, און אויב נישט איז עס נישט garbage, איז דעמאלטס גייט מען settle ן פאר נדבה און דו גייסט נאכאלץ דארפן ברענגען א נדר, דאס מיינט אז ס'איז כשרים נאר לא עלו לבעלים משום חובה, לא עלו לבעלים משום חובה מיינט אז דו האסט נאך א נדר אויף דיין פלייצעס. דאס מיינט לא עלה לבעלים שם חובה. די פסוק מיך מגלה אז ס'איז דא א קרבן וואס אויב דו טוסט עס הונדרעט פראצענט איז עלה לבעלים שם חובה, דו טוסט עס נישט הונדרעט פראצענט איז עס גוט אבער נאך אלץ לא עלה לבעלים שם חובה. וואס איז יענע סוגיא? כ'האב נישט קיין אהנונג. זאת התורה. זבח השלמים, שינוי קודש שינוי בעלים. Beautiful. We just figured it out. פארוואס מען דארף האבן סיי לשמה, ווען מען זאגט לשמה מיינט מען מען דארף ברענגען אלע עבודות פון א קרבן, די פיר עבודות, שחיטה, זריקה, שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה, דארפן זיין לשם קודש און לשם בעלים, שטייט ביי שלמים, און שלמים שלמים איז exported צו די גאנצע תורה, אבער נאר לכתחילה, און נישט מיניג, און אויב נישט איז לא יעלה בעלים שם חובה. און צו די הלכה גייט זיך ריש לקיש נעמען יעצט. רמי ריש לקיש אלמאי בי מדרשא. ריש לקיש איז געלעגן אויף זיין בויך אין בית מדרש, ער איז געווען אין intense thought, ער איז געלעגן אין בית מדרש, און און ער שרייט, ער לערנט און ער פרעגט א קשיא, און מקשה, איך פארשטיי נישט די גאנצע זאך, אם כשרים הם ירצו, so, מיר געהאלטן מיט לערנען זבחים, געלערנט די ערשטע משנה. ריש לקיש דארט אין די corner, און ער מאכט קולות, שטייט נישט אין גמרא ער מאכט קולות, איך שטעל זיך פאר ער ליגט אויף די בויך, סתם, יא, איז ער ליגט דארט, און ער, איך פארשטיי נישט די גאנצע משנה, די משנה זאגט אזוי, יעצט ער קען נאכנישט די לימוד וואס אונז קען מיר, so וועגן דעם איז ער אביסל אין די dark, so איז אזוי, אין די משנה שטייט אז מען ברענגט א קרבן, ס'איז כשר, נאר לא יעלה בעלים לשם חובה, ריש לקיש זאגט איך פארשטיי נישט, איז עס גוט אדער איז עס נישט גוט? איז עס גוט, איז איז האט מען יוצא געווען די קרבן, איז עס נישט גוט ווארף עס אין garbage. איינער האט דא גע'שחט'ן א עולה שלא לשם עולה, יא? אדער לשם חטאת לאמיר זאגן. און די הלכה איז אז ס'איז כשר, און לא יעלה בעלים לשם חובה. פרעגט ריש לקיש איך פארשטיי נישט. אם כשרים הם ירצו, ואם אין מרצין למה באין. איך פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר. אמר לו רבי אלעזר, מצינו בבאין לאחר מיתה שאין כשרים ואין מרצין. איז ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט רבי אלעזר, רבי אלעזר דארט אין בית מדרש, ער זאגט פארן רעבן, ער איז א תלמיד פון רבי יוחנן רבי אלעזר, רבי יוחנן און ריש לקיש זענען חברותות, יא ריש לקיש איז עלטער פון אים, חשוב'ער פון אים, אין בית מדרש, איז איז רבי אלעזר זאגט אים אזוי, שטייט, איך האב איך האב precedents פאר די קאנצעפט, דו מאכסט עס כאילו נישט דא אזא idea, איך האב precedents פאר דעם. איך וועל דיר ווייזן אז דא אזא זאך בבאין לאחר מיתה, א קרבן וואס מען ברענגט לאחר מיתה, שאין כשרים ואין מרצין, דתנן, האשה שהביאה חטאתה, א פרוי וואס האט געברענגט איר חטאת, ומתה איז זי געשטארבן, און זי דארף ברענגען א עולה אויך, יביאו יורשים עולתה, זי האט מפריש געווען א עולה, און מען האט געברענגט איר חטאת, און די הלכה איז אז די יורשים ברענגען איר עולה, וואס איז אויב פארקערט, זי האט געברענגט איר עולה ומתה, לא יביאו יורשים חטאתה, ווייל א חטאת איז נישט בא לאחר מיתה. אבער די עולה, לאמיר גיין די ערשטע פאל, א פרוי האט מפריש געווען א עולה מיט א חטאת, זי האט מפריש געווען דעם, זי האט מקריב געווען דעם חטאת, איז זי געשטארבן, איז די הלכה זאל מען ברענגען די עולה, יעצט איך פרעג דיך, די עולה ברענגט מען לשם בעלים? נישטא קיין בעלים, די מתים חפשי, די בעלים האבן ארויסגעטשעקט, דו קענסט ברענגען, נישטא דא קיין בעלים, איז דא דא א קרבן וואס מען ברענגט, וואס איז א כשר'ע קרבן, ולא יעלה לבעלים לשם חובה. איז די פרעג, דו זאגסט נישט דא אזא זאך, איך זאג, איך ברענג דיך קלאר, ס'דא אזא קאנצעפט, אז מען ברענגט אין די בית המקדש, מען process ט א קרבן אין די בית המקדש, וואס איז כשר, ולא יעלה לבעלים לשם חובה. אמר ליה, מודינא לך בעולה, איך גיי איין מיט דיך בעולה אז ס'איז דא די idea. פארוואס דארפסטו טאקע לאחר מיתה? וואס וועסטו זאגן ביי אשם דלא אתי לאחר מיתה, מנלן? וויאזוי ווייסטו אז א אשם איז כשר ולא יעלה לבעלים לשם חובה? איז רבי אלעזר זאגט, אה, איך ווייס נישט. אשם האט דאך א מחלוקת אין די משנה. אמר ליה הרי מחלוקתך בצידו. אשם איז טאקע נישט אזוי פשוט. און דאס איז by the way א מורא'דיגע תגובה פון ריש לקיש אויף יעדע מאל איינער זאגט ס'איז נישט אזוי פשוט. אמר ליה זאגט יא פארוואס ווייל רבי אליעזר אומר אף האשם. אמר זאגט ריש לקיש איך פארשטיי נישט. זהו שאומרין עליו אדם גדול הוא. מען זאגט אויף דעם בחור אז ער איז צו די זאך, ער איז א אדם גדול. קאמינא אנא, איך זאג משנה שלימה, ואת אמרת לי ר' לעזער, זאג מיר נאר, וואס ווילסטו? איך רעד פון די משנה, די תנא פון די משנה, די סתם משנה וואס אזוי די הלכה. די הלכה איז אז א אשם איז כשר ולא יעלה לבעלים לשם חובה. וואס דרייסטו מיך א קאפ ר' לעזער יעצט? די הלכה איז אז א אשם איז כשר, אפילו א אשם איז נישט בא לאחר מיתה. so די אזוי, so איך בין מסכים א עולה וואס איז בא לאחר מיתה איז איז די הלכה איז אז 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 כל הזבחים שנשחט שלא לשמה, יעדע קרבן וואס איז בא לאחר מיתה בין איך מסכים מיט דיך קען מען איז קען מען טאקע ברענגען שלא לשמה לא יעלה לבעלים לשם חובה. וואס האט עס צו טון מיט א אשם? א אשם איז נישט בא לאחר מיתה, און די הלכה אין די משנה איז אז מען ברענגט יא א אשם אפילו נישט לשמה. איך ווייס נישט דא א ר' לעזער, איך קען משניות, איך ווייס דא ר' לעזער, און איך רעד נישט ר' לעזער ווייל איך רעד פון די תנא פון די משנה. זאג מיך נישט it's complicated. ווייל יעדע מאל, ווייסט מען גייט, ס'איז א כלליות'דיגע זאך אסאך מאל, איינער, ס'איז טאקע א שאלה, זאג נישט טאקע א שאלה, איך וויל וויסן וואס די consensus איז, איך וויל וויסן וואס די, וואס מ'זאגט מיט מענטשן, זאג נישט א שאלה, טאקע א גוטע שאלה, come on, רעד מיך צו די זאך. איז ריש לקיש איז ער האט אויפגעגעבן. אלא אמר ריש לקיש אפתח אנא פתחא לרב שוע, איך גיי אליין מסביר זיין די סוגיא דא. מוציא שכל תשמור, האי נדר האי נדבה וכו' כדלעיל. איז דעמאלטס האט ריש לקיש דער לימוד וואס אונז ווייסן מיר יעצט, דאס האט ער דעמאלטס אנטדעקט. זאגט ריש לקיש כ'וועל דיר זאגן פארוואס. אין הכי נמי, בעצם סברה'דיג וואלט א אשם היות ס'איז נישט בא לאחר מיתה, איז וואלט א אשם טאקע נישט געדארפט קענען זיין אן קיין בעלים. ווייל כ'זע אשם דארף האבן א בעלים. נאר וואס? נאר די תורה זאגט מיך אז אז אלע קרבנות זענען די זעלבע category, און די תורה זאגט מיך מוציא שכר תשמור, איז אויב אזוי finished. עס איז דא א קאנצעפט פון א קרבן וואס ווערט א נדבה און עס איז געווען א נדר, דאס מיינט לא יבא בעם שם חוב. יתיב רבי זירא ורבי יצחק בר אבא ויתיב אביי גבייהו ויתבי קאמרי. so דאס איז די נעקסטע צוויי דורות שפעטער, און מען לערנט דארט אין בית מדרש. בבל, לערנט מען דעם סוגיא, די גאנצע שמועס פון רבי אלעזר מיט ריש לקיש. איז זאגט דעם עולם דארט, יתבי קאמרי, קשיא ליה לריש לקיש, אשם דלא אתי לאחר מיתה, ונסיב ליה תלמודיה מוציא שכר, ריש לקיש איז געווען שווער וואס איז מיט אשם? און ער זאגט מוציא שכר? so איך האב שוין אויסגעפירט דאס, אבער איך בין נישט גערעכט. וואס איז ריש לקיש תירוץ? ריש לקיש תירוץ איז אז מוציא שכר תשמור, וואס איז ריש לקיש קשיא? לאמיר צוריק גיין צו די קשיא. ריש לקיש זאגט בעצם פאר רב אלעזר, עולה, שלמים, תודה, no problem. דאס איז בא לאחר מיתה, דאס איז דארף נישט, דאס איז נישט אזוי צוגעבינדן צו די בעלים. וואס איז מיט אשם? אשם דארף דאך יא. וואס ברענגט ער א פסוק? פון א נדר מיט א נדבה. א אשם קען מען נישט ברענגען בנדר. א נדר און א נדבה קען מען ברענגען אין די בית המקדש, א עולה מיט א שלמים מיט א תודה, די זאכן קען מען ברענגען אלס א נדר און א נדבה. אבער אשם איז איינער וואס האט געזינדיגט, דאס איז נישט קיין, דו קענסט נישט, ס'איז נישט קיין optional קרבן, אדער ביסט מחיוב אשם אדער ביסט נישט מחיוב אשם. איז אויב אזוי די פסוק נדר און נדבה גייט דיך נישט העלפן פאר דאס וואס דו דארפסט. איז דאס קשיא ליה לריש לקיש, אשם, און האט געסאלווט פון נדר און נדבה. שכוח, נדר און נדבה האסטו ניטאמאל געדארפט די פסוק. ווייל נדר און נדבה האסטו שוין געזאגט מסברה פריער אז היות ס'בא לאחר מיתה אויף געוויסע אופנים ביסטו okay מיט דעם. איז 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 הוידו מיט קיש דיין גאנצע שקלא וטריא, כאילו ריש לקיש שקלא וטריא ביינער און ביי נאצמאי מאכט נישט קיין sense. ער האט א קשיא אשם און ער settle ט עס פון א נדר. א אשם איז נישט בא בנדר. דאס פרעגן זיי, קשיא ליה לריש לקיש אשם דלא אתי לאחר מיתה ונסיב לה תלמודיה און ער האט עס ארויסגעלערנט פון מוציא שכל. און נאך אלץ זאלסטו זאגן אז אימא הבא בנדר ובנדבה ליתי ולא לירצה, אשם לא ליתי כלל. אמר ליה אביי, זאגט ער אביי פאר די עולם וואס זיצט דארט און שמועסט, ריש לקיש מהכא פתח, ששטייט ושחט אותה לחטאת, איך געלערנט א אנדערע פסוק, ושחט אותה לחטאת, אז א חטאת דארף זיין לשמה, אותה לשמה כשרה שלא לשמה פסולה, הא שאר קדשים שלא לשמן כשרים. אה, אז נאר א חטאת דארף זיין לשם חטאת, און אויב נישט איז עס פסול, וואס איז מיט אלע אנדערע קרבנות זענען גוט? זאגט די גמרא אזוי, אויב ס'איז גוט, הא שאר קדשים שלא לשמן כשרים, איז יכול ירצו, איז אפשר טאקע וואלט זי געדארפט מרצה זיין, איז טאמער נאר איז זכו אז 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 ס'איז לא עולה בעם שם חובה. זאגט די גמרא ואימא הבא בנדר ובנדבה ליתי ולא לירצה אשם מרצויי נמי לירצה. זאגט די גמרא אינטערעסאנט, אויב אזוי וואלט איך געזאגט אזוי, ביי נדר און נדבה שטייט אז ס'איז דא א קרבן וואס אויב דו ברענגסט עס נישט אזוי ווי מ'דארף, איז דעמאלטס ווערט עס א נדבה, דאס מיינט לא עולה בעם שם חובה. אפשר ביי אשם וואס דאס איז נישט בא בנדר און נדבה, איז טאקע מרצה אויכעט. איז איינער וואס ברענגט א אשם שלא לשמה, וואלט זיך געדארפט מרצה זיין אויכעט, ווייל דו האסט, ווייל אין חטאת שטייט אותה אז נאר א חטאת איז פסול, ווייס איך אז אשם איז נישט פסול. יעצט, פון מוציא שכר תשמור ווייס איך איז ביי נדר און נדבה דא א קאנצעפט פון לא עולה בעם שם חובה. אשם איז א monkey אין די middle. On the one hand ווייס איך definitely אז ער איז כשר. ווייל אותה לחטאת נאר א חטאת איז פסול. On the other hand דאס אז לא עלה בעם שם חובה דאס שטייט נאר ביי נדר און נדבה. איז אמר אביי איז אזוי, אשם דמירצי לא מצית אמרת. פארוואס? דו קענסט נישט זאגן אז א אשם זאל מרצה זיין. קל וחומר מעולה. מה עולה שאינו מכפרת אינו מרצה, אשם שמכפר אינו דין שאינו מרצה. דו קענסט עס נישט טון, ס'מאכט נישט קיין sense, דו דארפסט טראכטן סברה'דיג. א עולה קומט נישט מכפר זיין פאר גארנישט. meaning ס'קען מכפר זיין פאר א עשה, אבער נישט דאס די ווארט. א עולה איז נישט דא מכפר צו זיין. און נאך אלץ איז די הלכה אז לא עלה בעלים שם חובה. right? יעצט א אשם איז סאך מער sensitive פון דעם. א אשם איז דאך דא צו מכפר זיין פאר א מענטש. און וואס דו גייסט זאגן אז ער איז ווייניגער, איז ווייניגער, ער וועט ענדערש מכפר זיין? דאס מאכט נישט קיין sense. ער איז דא מכפר צו זיין, אויב דו האסט אים נישט געברענגט לשמה. אויב א עולה וואס איז נישט דא מכפר צו זיין. איז די הלכה איז אז לא יעלה בעלים שם חובה, איז א אשם וואס די בעלים מוז עס האבן פאר זיין כפרה, איז איז זאל איז זאל זיין אסאך מער sensitive צו לשמה. איך מיין איז קל וחומר, זאגט די גמרא ניין איך קען אפפרעגן דיין קל וחומר, מה לעולה שכן כליל? וועל איך דיר זאגן ניין, אז א עולה איז כליל, דאס מיינט די גאנצע זאך איז אויף די מזבח, איז אפשר וועגן דעם איז לא יעלה בעלים שם חובה, עס איז מער sensitive, אבער א אשם איז נישט כליל, זאגט די גמרא שלמים יוכיחו, אז שלמים איז נישט כליל, נאך אלץ דארף עס זיין לשמה. און נאך אלץ איז לא יעלה בעלים שם חובה. איז די גמרא ניין, מה לשלמים שכן טעונין נסכים וטינופת חזה ושוק, איז די גמרא עולה תוכיח, וחזר הדין לא ראי זה ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהן, די צד השווה צווישן א עולה און א שלמים, אז ביידע זענען קדשים, און די הלכה ביי ביידע מיט זיי איז אז שחטן שלא לשמן כשרין ואינן מרצין, איז אף אני אביא אשם שקדוש ושחטו שלא לשמה, די הלכה איז זיין כשר ואין מרצין. so, וויאזוי ווייסטו at this point אז א אשם איז נישט מרצה? איך ווייס עס פון א צד השווה פון עולה און שלמים. אז עולה און שלמים האבן זיך זיי ביידע each זייער מעלות און חסרונות, זייער קל מיט זייער חמור, מיט טינופת חזה ושוק, מיט כליל, מיט וואס דו ווילסט. אבער מיט דעם אלעם, די צד השווה שביניהם איז, אז זיי דארפן זיין לשמה, און אויב ס'איז נישט לשמה איז עס כשר ולא יעלה בעלים שם חובה. איז אף אני אביא אשם, וואס איז אויכעט קדשים, איז אויכעט כשר. שלא לשמה, און אויך לא יבא שם חובה. זאגט די גמרא איך וועל אפפרעגן די צד השווה צווישן עולה און שלמים, פארוואס? מה לצד השווה שבהן שכן ישנה בציבור. עס איז דא א, עס איז דא א עולת הציבור, איז דא שלמי ציבור. איז און ממילא קען זיין וועגן דעם זאלן זיי זיין כשר און און שלא און ולא יבא שם חובה. זאגט די גמרא תודה יוכיח, עס איז נישטא קיין תודה פון א ציבור, און נאך אלץ די הלכה פון תודה איז אז עס איז כשר ולא יבא שם חובה. זאגט די גמרא מה לתודה שכן טעונין לחם. זאגט די גמרא עולה ושלמים יוכיחו אז זיי האבן נישט קיין לחם און נאכאלץ איז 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 עס לא יעלה בעלים שם חובה. זאגט די גמרא beautiful, מען מאכט א טשולנט פון אלע דריי, האסט א עולה, א שלמים און א תודה, יעדער איינער האט זיך זיינע differences, נאכאלץ וואס איז די, און ממילא ווען איך זאג אז יעדער האט זיינע differences מיינט אז דו קענסט מיך נישט זאגן אויף קיין איינע פון די differences אז די difference איז די סיבה פארוואס אז ס'איז נישט מרצה, ווייל אויב דו גייסט זאגן אז ס'איז לחם, און עולה וואס האט נישט קיין לחם. איז אויך נישט מרצה, איז obviously לחם איז נישט די סיבה. יא, אייביג ווען מ'מאכט א צד השווה דארף מען פארשטיין וואס מ'טוט דא. דאס איז וואס מ'טוט. דו קענסט מיך נישט זאגן אויף pinpoint ן, אה, דו ווייסט פארוואס א עולה איז נישט מרצה? ווייל א עולה איז כליל. ס'איז נישט אמת. ווייל איך האב זאכן וואס זענען נישט כליל און זיי האבן נאך אלס די זעלבע limitations. אויב אזוי, קיין איינע פון די list וואס דו האסט מיך געגעבן פון limitations קען נישט זיין אמת. איז אויב אזוי וואס איז יא די אמת? על כרחך אז אז ס'איז דא א ברייטערע קאנצעפט. אז ס'איז דא א phenomenon, right? מ'גייט, ס'איז דא א pattern. איז אויב סיי א עולה, סיי א שלמים און סיי א תודה, וואס האבן הונדערטע אנדערע הלכות יענע איינער דעם צווייטן זענען מורא'דיג קאמפלעקס, איז האבן א common denominator, איז דער common denominator וועל איך זאגן אף אני אביא אויכעט א אשם, און ער האט אויכעט זיין כשר ולא לבעלים שם חובה. לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, הצד השוה שבהן שהן קדשים, ושחטן שלא לשמן כשר, ואינו מרצה. איז אויב איז אף אני אביא אשם שקדוש ושחטן שלא לשמן כשר ואינו מרצה. זאל מיר דען איך אפפרעגן דאס? ומה לצד השוה שבהן שהן באין בנדר ובנדבה. איז די צד השווה איז עולה, תודה און שלמים. עולה, תודה און שלמים זענען אלע בא בנדר ובנדבה. און ממילא ס'שטימט beautifully די פסוק זאת התורה, I'm sorry, מוצא זכר תשמור כאשר נדרת, אז זיי וואס מ'קען ברענגען בנדר איז דא די קאנצעפט אז ס'איז כשר ולא לבעלים שם חובה ווייל אזוי ווי די פסוק וואס ריש לקיש האט originally געברענגט. די פראבלעם איז אז אשם click ט נישט אין יענע פסוק און ס' click ט נישט אין די rule. איז אויב אזוי ביסטו געבליבן ווייטער אשם א odd man out אז דו קענסט אים נישט צושטעלן צו די צד השווה. וועגן דעם זאגט די גמרא זאת התורה, היקש כשר לשלמים, מה שלמים שאין קדשים ושחטן שלא לשמן כשרים ואינו מרצה, אף אני אביא אשם שקודש און און ס'נישט מרצה. זאגט די גמרא, okay, so אשם, ס'דא דא א גאנצע group פון עולה, שלמים און תודה. זיי אלע זענען כשרים שלא לשמה ולא יעלה בעלים שם חובה, אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוק אז ס'ווערט פון א נדר צו א נדבה, דאס מיינט אז די בעלים בלייבט נאך מיט די נדר אויפן פלייצע, דאס מיינט literally לא יעלה בעלים שם חובה. ס'מיינט כשר בעלים שם חובה. די אנדערע זייט האסטו חטאת, וואס חטאת איז garbage, שח שלא לשמה ווארפסט אין בית הדשן, כ'ווייס נישט מיט דעם. יא, ס'איז גארנישט, מ'קען גארנישט טון מיט דעם. so ווער זאגט איך זאל צושטעלן אשם צו זיי? אפשר זאגט די גמרא אותה, האסט פארגעסן? אונז האבן געזען אז מ'נוצט צוריק אותה, נאר חטאת איז די כוונה מעכב, אותה לחטאת איז מיעוט רחמנא אותה. לאמיר זען נאך אפאר שורות. יוסף יוסף רב הונא ורב נחמן יוסף רב ששת גבאי ווי אזוי קאמרי קש ליה לריש לקיש אשם דלא יצא לאחר מיתה יא זיי האבן ווייטער די זעלבע סוגיא איז ריש לקיש פרעגט אז אשם וואס איז נישט בא לאחר מיתה. לימא להו רב אשם, לימא להו רב אלעזר, אשם נמי אתי לאחר מיתה. אשם, ווער זאגט דיך אשם איז נישט בא לאחר מיתה? דיין גאנצע קשיא פון ריש לקיש איז געווען אז דו ווייסט פארוואס א עולה, די משנה זאגט אז א פרוי וואס איז געשטארבן קען מען ברענגען איר עולה, דאס מיינט אז אפילו אז ס'דא א קאנצעפט ביי עולה פון כשר ולא לבעלים שם חובה, דאס איז וואס בא לאחר מיתה. אבער אשם איז נישט בא לאחר מיתה מאי איכא למימר? זאגט די גמרא, רבי אלעזר האט דאן צוריק געזאגט, ס'איז נישט אמת, אשם איז יא בא לאחר מיתה. פארוואס? אמר להו רב ששת, אשם למאי קרב? אשם איז נישט בא לאחר מיתה. ניין ס'איז plain נישט אמת, אשם איז נישט בא לאחר מיתה. so דא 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 באהאלט זיך עפעס. דא באהאלט זיך דא אזוי. די הלכה ביי אשם איז, אז א אשם וואס די בעלים איז געשטארבן, לאזט מען די בהמה לויפן ביז ער כאפט א מום. ווען ער כאפט א מום, לייזט מען עס אויס, מען נעמט די געלט און מען קויפט מיט די געלט א עולה. מען ברענגט עס אויף די מזבח. so ווען ער זאגט אשם איז בא לאחר מיתה מיינט מען דא צו זאגן אז די אשם potentially א חלק דערפון קען אנקומען אויף די מזבח. און ממילא איז דא א קאנצעפט אז די original אשם איז יא קרב לאחר מיתה. זאגט ער by the way אויב אזוי איז חטאת נמי מיקרב קריבה. מותר החטאת. גערעכט, אוודאי חטאת אליין שמתו בעלים איז מתה. אבער ס'איז דא אמאל וואס א מוסרה, דאס מיינט איינער וואס איז מפריש צוויי בהמות פאר א חטאת. ער זאגט איך דארף ברענגען א חטאת, איך בין מפריש די ביידע בהמות, איינס זאל cover ן פאר די צווייטע אויב איך גיי עס פארלירן, איז דאס. די הלכה איז אויב מ'האט געברענגט איינס אלס א חטאת, איז די אנדערע ברענגט מען אלס א עולה. אזוי מיין איך די הלכה. ווייל ס'איז כאילו לכתחילה נישט געווארן קיין חטאת, something like that. יא? און ממילא איז דא אן עלעמענט, איז אויב דו זאגסט אז אשם איז בא לאחר מיתה וועגן די געלט וואס מ'גייט שפעטער נעמען און ס'גייט ברענגען אויל, איז אויב אזוי חטאת אויך אין די פרשה, און אויב אזוי איז אויב אזוי זאל א חטאת אויך זיין כשר ולא לבעלים שם חובה. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אבער מיעוט רחמנא הוא, ביי חטאת שטייט הוא, זאגט די גמרא אשם נמי כתיב ביה הוא, זאגט מען ניין, יענע הוא ביי אשם איז נישט קיין legitimate הוא, ווייל א הוא לאחר הקטרת אימורין הוא דכתיב, כדתניא, יענע הוא אין אשם איז אין די wrong פלאץ, דארט רעדט מען שוין נאך מען האט שוין מקריב געווען די גאנצע קרבן, מען רעדט נישט אין די process פון די קרבן, מען רעדט נאכדעם, כדתניא, אבל אשם לא נאמר בו הוא אלא לאחר הקטרת אימורין, והוא עצמו אם לא הקטירו אימורין כשר, ואלא הוא למה לי? וואס דארף מען האבן לי? וואס דארף מען האבן הוא? די גמרא זאגט רב הונא אמר רב, דאמר רב הונא אמר רב, אשם שניתק לרועה ושחטו סתם כשר. ניתק כן לא ניתק לא, מאי טעמא אמר קרא הוא בעבותיה. די הלכה איז אזוי, אז א אשם וואס מ'האט וואס די בעלים זענען געשטארבן, און מ'האט עס אוועק געגעבן פאר א רועה אז ירעה עד שיצטאף, און יעצט מ'האט נישט געכאפט און מ'האט געברענגט די אשם אליין אלס א עולה, די הלכה איז אז ס'איז כשר, פארוואס? הוא זאל שוין זיין. אבער I'm sorry, זאגט די גמרא, פארוואס נאר אז מ'האט עס כאילו שוין אוועק געגעבן פאר די רועה, פארוואס פארוואס נישט פארדעם, אויב טאקע אויב נאכדעם וואס מ'געבט עס אוועק פאר די רועה איז איז עט עס זיין כשר און מ'ברענגט עס בטעות, איז אויב אזוי זאל זיין כשר אפילו פארדעם אויך, זאגט די גמרא הוא הוא בעבותיה און ושלום. ווייל אויב נישט איז עס נאכאלץ, די הוא זאגט אז אויב נישט איז עס נאכאלץ א אשם, ווען מ'געבט עס אוועק פאר די רועה ווערט עס אויס אשם און שוין ווערט א עולה, און דעמאלטס וועט עס זיין okay, דאס איז די הוא, דעמאלטס וועט עס זיין כשר.